in the history of our nation. We have called this briefing to provide a roundup of events leading to and after the burial of our late Vice President, Right Honorable Dr. Klaus Chilima, and 8 other government officials who died in a plane crash in Chikangawa Forest some 7 days ago. As we are all aware, the late Dr. Chilima and 8 other government officials died in a tragic plane crash on Monday, 10th June 2024, circumstances of which the President, His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, has said requires thorough independent investigations. The plane went missing on Monday, 10th June, leading to government to commission extensive search and rescue operation, which unfortunately turned out tragic as the plane was found on Tuesday, 11th June 2024, to have crashed with all passengers, including our Vice President, dead. The bodies were flown to Lilongwe, where the President and the First Lady, Madam Monica Chakwera, led the nation in receiving them at the Kamuzu International Airport. 8 of the bodies were placed at Sunset Funeral Home in Kanengo, and the Vice President at Goodwill Funeral Parlor in area for Lilongwe. Autopsy of all the bodies was done by private operators with family supervision, and government supported all of them. A committee was set up by the President, Dr. Lazarus Chakwera, for the funeral of late Vice President Dr. Klaus Chilima and others, and came up with a program and all the necessary logistical support for the dignified burial of our esteemed compatriots. Late Abdul Abukeni, Deputy Chief of Protocol, was first to be buried according to Islamic rites at Group Village Head Chapola Traditional Authority Chimwala in Mangoji. Last to be buried was the late Vice President Dr. Klaus Chilima yesterday on Monday 17th June at his home village, Nsipe, in Cheo District. The body of the late Vice President was collected from the mortuary on Friday 14th June, straight to St. Patrick's Cathedral, St. Patrick's Catholic Church in Area 18 for a Mass, after which it lay instead on Saturday 15th June at their house in Area 12, and on the following day on Saturday the body was brought to Parliament, where members of the public were also led by the President to pay their last respects. On Sunday 16th June, the nation, led by the President, held a memorial service for the late Dr. Klaus Chilima at the Bingu National Stadium, where many local and international dignitaries paid their last respects. The body of the Vice President was taken to Cheo after that service, where on arrival a Mass was held in his honor at Nsipe Catholic Church. Condolence books were also opened in all the cities of Lilongwe, Blantyre, Zomba, and Mzuzu. The President declared a 21-day mourning period for the late Dr. Chilima, and ordering that all flags be flown at half-mast. In order to accord Malawians an opportunity to see off their Vice President, His Excellency Dr. Chakwera declared Monday 17th June a public holiday. The late Vice President, as I did say, was laid to rest yesterday. Government wishes to thank all Malawians, all development partners, international institutions, and foreign governments for the support rendered during this tragic period for the country. The government would also like to specifically thank the local media, through my office, for suspending all your normal programs to focus on coverage of the Vice President in his honor. You've been attending to press briefings every day, keeping the nation updated, ensuring that there is smooth and seamless flow of information. The government also would like to thank the Roman Catholic Church for standing with the Chilima family, and also thank all other friends of Dr. Chilima for standing with their friend. We are also thankful to the United Transformation Movement, UTM, for their support towards this bereavement of their President.
Locally, we have institutions like the Malawi Defense Force that we also want to extend our thanks to, the Malawi Police Service, the Malawi Communications Regulatory Authority, our telephone line operators, notably Airtel and TNM, and all citizens in the country for the support rendered. As stated by the President, government is looking forward to finding an independent investigation to help shed more light on what may have happened on that fateful day leading to the crash of that aircraft that caused the death of our esteemed NICE compatriots, including the Vice President. Therefore, the government at this moment would like to call for calm and responsibility from all Malawians as we continue to honor the legacy of this great son of the soil taken from us. The President's request for support for a thorough and independent investigation, as you are aware, into the plane crash is in tandem with the numerous requests from the family and friends of the Vice President and all the victims in this plane crash. The Church also joined the call, friends joined the call, and the general public have also joined the call for an independent investigation to determine the cause of the plane crash. Be informed that right now consultations are in progress with partners and at a very advanced stage. Meetings are taking place as we speak, and another meeting has been called tonight. Once we concretize the commitments that are being made, we will announce details of the whole list of support that has been pledged towards this activity. As we continue to mourn and honor the soul of our Vice President, Right Honorable Dr. Saulos Chilima, the President has cancelled his travel to the Republic of South Africa for the inauguration of President Cyril Ramaphosa. And in his place, the President has delegated the Minister of Foreign Affairs, Honorable Nancy Tembo, to represent him and the nation at the inauguration ceremony. Government wishes to reiterate that results of any investigation will be made available to the family and the nation at large. May the souls of the Vice President and all the departed officials rest in eternal peace. Tinaitana kumano uno kuti tingotsendera zonse zimene zakhala zochitika musabata imeneyi kuchokera pene ngozi ija inatigwera. Kuyambira nthawi imene ngozi inatigwera takhala tumakumana ndi kufotokozera dziko kuti kodi chochitika ndi chani ndipo chichitike pa tsiku lotsatira ndi chani. Mukumbukira kuti mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino Malemu Dr. Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena ogwira ntchito za boma okwana 8 ndamatayika pa ngozi imeneyi kuja kuchikangawa. Ndege itasowa zinapangitsa kuti President ayitanitse akuluakulu azachitetezo kuti ayambepo longosolo losakasaka kuti ndegeyo yagwera kuti. Ndipo longosolo limenelo linachitika koma mwangozi napezeka kuti onse malemu ndege amene mapezeka anapezeka kuti atisiya. Matupiwa anabweretsedwa ku Lilongwe ndipo tikumbukira President amene akalandira matupiwa. Ndipo 8 mwa matupi amenewa anakasungidwa kuja ku Sunset Mortuary ku Kanengo, pamene a Vice President athu anasungidwa ku Goodwill ku Area 4. Matupi onsewa anachitidwa kauniuni kuti aoneke kuti kodi azachipatala aoneke kuti kodi abale athuwa chinachitika ndi chani kuti ataye moyo. A President anakhazikitsa komiti yawo ya nduna komanso anthu ena ogwira ntchito za boma kuti athandizire poyendetsa longosolo la maliro. Oyambirira kuyikidwa m'manda anali Abdullah Ken amene ayikidwa kwawo kwa Chimwala boma la Mangochi, amenewo chifukwa chakuti anali achipembedzo cha Isilamu ndi anafunika kuti ayikidwe mogwirizana ndi zimenezo. Koma omalizira kuyikidwa m'manda ndi anali a Vice President athu amene ayikidwa m'manda dzulo kwawo Ponsipe ku Nchewo. Koma zisadachitike zonsezi,
mwambo unayamba lachisanu pamene thupi linakatengedwa kuja ku mochari nkudzera ku chalichi ku area 18. Kuchoka kumeneko tinapita ku nyumba ku area 12 kumene akasungidwa. Kumeneko anachokako loweruka president alitsogolera dongosolo lopereka ulemu ku nyumba ija ya malamulo kumenenso amalawi anapatsidwa mpata opereka ulemu wawo. La Mulungu ndi pamene amatengedwa vice president kupita kuja ku Bingu National Stadium motsogozedwanso da president kumene kunachitika mwambo kumene abale ochokera m'mayiko ambirimbiri anabwera kudzakhala nawo. Tikumbukirenso kuti madera onse mizinda yonse kunayikidwa mabuku amene anthu amatha kukaperekanso ulemu wawo. A president analamula kuti pakhale masiku 21 amene tikhale tikukhuza maliro a vice president kotero tidakali masiku 21 amenewo. Komanso masiku 21 amenewo ndi mbendera zathu zikhala zikulu katheka. Pofuna kuwapatsa Malawi mpata okuti akapereka ulemu wawo, a president analamula kuti pa 17 Juni dzulo pakhale tsiku la chuti kuti Malawi akhoza kupita kukapereka ulemu wawo poperekeza vice president yathu. Ndipo a vice president mujanali nakale ayikidwa m'manda dzulo pa 17. Boma lifuna kuthokoza Amalawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere ngakhale kuti pena timamva za ziwawa, koma kwakukulu Amalawi anasunga bata ndi mtendere. Tiwathokozenso anzathu amene akunja mabungwe komanso mayiko amene maboma osiyanasiyana komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana konkuno kumudzi monga Malawi Defense Force, apolisi, anzathu opanga za matelefoni amene wamakamaka TNM komanso Airtel, anzathu amakra chifukwa chotengapo gawo pothandizira ntchito yonseyi. Tiwathokozenso azipani zosiyanasiyana mwapadera achipani cha UTM amene tikuwapepesa ifo chotaya mtsogoleri wawo komanso kuwathokoza ifo choyima limodzi pa nthawi imeneyi. Mwapadera timafuna tithokoze kwa anzathu olemba ndi kuulutsa nkhani chifukwa cha gawo lalikulu limene mwagwirapo kuti Amalawi apeze kuti akumva zonse za ngozi imeneyi komanso ndi kutsatira zimene zikuchitika ndi mapulogalamu onse amene achitike tsiku lotsatiralo. Zinatengera kuti inu mupezeke kusiya mapulogalamu anu amene mmachita nthawi zonse ndi kukhazikitsa mapulogalamu apadera kapena kupereka radio ndi ma TV anu kuti agwiritsidwe ntchito pa nthawi imene ngozi inatigwera. Mwapadera tiyamikire mpingo wa Roman Catholic komanso mipingo ina imene ima nawo kwa makamaka iwo wa Roman Catholic chifukwa choyima ndi Khristu wawo komanso ndi banja lonse la Chilima. Monga mmene ananenera a president, boma nalonso likufuna kuonetsetsa kuti pakhale ofufuza oyima paokha amene atathandize kubweretsa chithunzi chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani pa tsiku la ngozi limeneli kuti ndege ija igwe imene itagwa inaononga miyoyo ya abale athu akuphatikiza pa vice president. Kotero boma lifuna lipemphe kuti tikhalibe anthu oleza mtima tonse Amalawi pamene tikupitiriza kulemekeza mzimu wa vice president athu.